זאגט ער א מורא'דיגע ווארט די וואכעדיגע סדרה יעצט לייג קאפ מיט עס שטייט וואו אין די וואך גייט מען ליינען והיה לפנות ערב ירחץ במים שטייט ליינט מען די וואך וכבוא השמש יבוא אל תוך המחנה איז זאגט די נודע ביהודה אזוי די ערשטע זאך זאלסטו וויסן זיין אז איינער וואס פאטשקעט די אויגן לא עלינו הייסט ער א עיוור אין תורה הייסט ער א עיוור חלילה וחס א פיסח. זאגט ער, וואס איז דאס זיין, די תורה זאגט איש עיוור או פיסח לא יגש, ער טאר נישט צוגיין, וואס איז זיין צוויי א האלב וואכן ארום דארף מען אריבערגיין דעם כסא הכבוד כבני מרון און והתורה צווחת ואומרת עיוור או פיסח לא יגש, וואס טוט מען דא? ער האט געזאגט די נודע ביהודה אזוי ס'איז באקאנט א כל בו ער ברענגט אראפ דעם כל בו ס'איז א זוהר הקדוש שוין אז וואס אז ווען דער שטן גיבט א הייב אויף די בערג פון די עבירות ראש השנה פרעגט אים די אייבישטער ווי זענען די עדים? גייט ער ברענגען צוויי עדים, ווער איז די צוויי עדים? שמש וירח. אבער די לבנה באדעקט זיך, זי וויל נישט זאגן עדות בגנותן של ישראל, ראש השנה חודש מתכסה בו, די לבנה מתכסה, זי וויל נישט זאגן עדות, און איז בלייבט דאך דער שמש עד אחד, זאגט די אייבערשטער פארן שמש, ביסט א עד אחד, ביסט פסול עדות, ביסט א עד אחד. זאגט די נודע ביהודה, אבער די גמרא זאגט אין קידושין ס"ו, אז מומין שבגופו איז א עד אחד יא נאמן. אז מומין שבגופו איז א עד אחד יא נאמן, און ממילא איז וואס וועט דא זיין? טאמער דו ביסט א מומין איז א עיוור או פיסח, איז דאך א מומין שבגופו, איז דאך א עד אחד נאמן, און וואס וועט דא זיין? די שמש איז דאך נאמן, דו ווייסט וואס איז די עצה? זאגט דער נודע ביהודה, דאס ליינט מען די וואך והיה לפנות ערב לפנות השנה די לעצטע צוויי וואכן ירחץ במים, גיב זיך א וואש אויס די איברים, ווער אויס עיוור, גיב זיך א וואש אויס במים לאביך שבשמים די עיניים, ממילא וועסטו פארדינען. אז דו וועסט שוין נישט זיין קיין עיוור, איז וכבוא השמש, ווען די שמש וועט קומען, דער רבוש ע קען זאגן ביסט א עד אחד, ווייל שוין נישט קיין מומין שבגופו, יבוא אל תוך המחנה, קענסט אריבערגיין אין מחנה שכינה און קריגן א כתיבה וחתימה טובה. וכבוא השמש לפנות ערב, זאגט ער לפנות השנה, ווען ווען דו האלטסט דא פאר סוף יאר פאר ערב ראש השנה, די לעצטע פאר וואכן ירחץ במים, גיב זיך א גוטן שווענק אויס די פנים, גיב זיך א שווענק אויס די אויגן, וואס וועסטו פארדינען? א קיין עיוור ביסטו שוין נישט. שוין נישט קיין מומין שבגופו, און ממילא אז שוין נישט קיין מומין שבגופו וכבוא השמש, ווען דער שמש וועט קומען קען דער רבונו של עולם זאגן ביסט א עד אחד, יבוא אל תוך המחנה, גיי אריבער מחנה שכינה, קריג א כתיבה וחתימה טובה. ווען ס'איז זמן זיך צו געבן א שאקל. רבונו של עולם ווארט דאך אויף אונז אז אונז זאל מען נאר, רבונו של עולם וויל דאך אונז זאל מען. אמרי אלימלך די גראדזשיסקער. ער ברענגט עס אויף זיין לשון פון הבטחה די וואך, כי תצא למלחמה על אויביך, זאגט ער אזוי, אזוי הקדוש יודיע, ראש השנה איז אויבן ס'טוט זיך, דאס פארסעמען זיך, די זאך, ווי האט ער געזאגט רב דעסלער, זכרונו לברכה האט געזאגט אמאל ס'איז געווען הימל מענטשן, רעבעס, זיי האבן געפילט ראש השנה וואס טוט זיך אויבן, האט ער געזאגט רב דעסלער איך בין נישט קיין הימל מענטש, איך ווייס נישט וואס טוט זיך ראש השנה אויבן, אבער איך זעה וואס א יאר ס'איז אריבער זעה איך גוט וואס טוט זיך ראש השנה אויבן, איך זעה. איך מיין צו זאגן די שפת אמת ברענגט עפעס אויך דעם זעלבן לשון אז אויבן שטייט דאך אין פסוק דארטן ויהי היום אשר יבואו בני אלוקים להתייצב ולריב על בני אדם זאגט ער איז ממילא איז זאגט ער עס איז א מלחמה אויבן ס'טוט זיך אויבן א מלחמה זאגט ער כי תצא למלחמה די וואך דאס פאסט נישט אויף ראש השנה ווייל ראש השנה איז שוין אין עומק המלחמה כי תצא זאגט די תורה חודש אלול אז דו גייסט ארויס חודש אלול די הבטחה ונתנו ה' אלוקיך בידך איז דא מכתיב לך סימן טוב. כי תצא למלחמה, דו האסט יעצט ארויסגעגאנגען חודש אלול. איך פאר ליינען זיין לשון, דקאי על מלחמת אדם ביום ראש השנה, אשר יבואו בני אלוקים להתייצב ולריב ריב על בני אדם. והנה בוודאי זאגט ער בראש השנה איז יום המלחמה לא שייך לומר שתצא למלחמה, כי אז היא בעומק המלחמה כנל. אלא עליו לצאת למלחמה עוד קודם יום הדין. און קודם יום הדין יום המלחמה להאריך מלחמה יקרב על ידי תשובה ותפילה וצדקה, ובזה ינצח במלחמה ויזכה ביום הדין. זאגט ער וזה כי תצא למלחמה מורה על יציאתו כהן לבוא המלחמה, וחודש אלול למהרצון אלה, ווען דו גייסט ארויס חודש אלול למלחמה, איז דעמאלטס אז מבטיחו הכתוב ונתנו ה' אלוקיך בידך, היינו שאין לך מקום ברוך הוא, איז נצחון המלחמה ביום הדין שיהיה בידך ושיזכה לעצת הרחמים והדין כל אחד למקום הראוי לו כרצונך. על כל פנים, מרבה מיט אלע ענינים ווי מען האט גערעדט, בתורה ועבודה ורעדט די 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 ר' מרדכי'לע נאדווארנא, ני זאגן א א די גמרא זאגט די משנה איז דאך בראש השנה כל באי עולם אומרים לפניו כבני מרון, וואס זאגט די גמרא? הכא תרגומא כבני אמרנא, כבני אמרנא הייסט פונקט ווי די כבשים וואס גייען אריבער די מעשרות, יא די כבשים, רב יהודה אמר שמואל כחיילות של בית דוד. זאגט ר' מרדכי נדבורנא עיקר דין פון ראש השנה, וויפיל דו האסט מתפלל געווען חודש אלול, זאגט ער הכא תרגומא כבני אמרנא, וויפיל האסטו געבעטן חודש אלול, רב יהודה אמר שמואל כחיילות בית דוד לתהילים האסטו געזאגט חודש אלול. מען האט דיר געגעבן די זמנים זיך אויסצובעטן צו תהילים און זאגן אז דער רשב שיקט דעם גבאי אין ספרים געשעפט, ס'איז געווען חודש אלול, האט ער אים געפרעגט וואס קויפן, האט ער אים געזאגט די סעזאן פון חודש אלול איז תהילים, סעזאן פון חודש אלול איז תהילים. ער זאגט הרב וואזנער אז די הייליגע דברי חיים צאנזער רב זאל אריינקומען אין בית מדרש דארט האט מען געלערנט די הייליגע גמרא, געפרעגט דאס טוט מען חודש אלול? חודש אלול דארף מען זאגן תהילים. און פארמאכט די גמרות און אנגעהויבן זאגן תהילים. שפעטער קומט אריין צאנזער רב, דאס טוט מען חודש אלול? חודש אלול דארף מען לערנען די הייליגע גמרא. פארמאכט די תהילים און געלערנט די הייליגע גמרא. האט ער געזאגט הרב וואזנער, געדענק נישט האט עס איבערגעזאגט פון דברי חיים דעם אויספיר אויכעט פון אים צו הרב וואזנער האט עס אויך געוואוסט אז דער דברי חיים האט געזאגט ער האט געוואלט דעמאלטס אויספירן זאל ביזן חודש אלול איז די גמרא מיטן תהילים מען דארף אלע ביידע האבן מען דארף די גמרא מען דארף דעם תהילים. בים באם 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 ס'איז דא יעדער איינער כל חד וחד בדיליה ס'איז דאך דא וואס די פוסקים ברענגען צען קאפיטלעך תהילים א טאג נהרא נהרא פשטא יעדע פלאץ האט זיך אירע מנהגים אויף דעם מלשון שער המלך איז פייער שער המלך איז דאך א ספר פון ימים נוראים ברענגט ער דארט מראיתי בכמה מקומות מאז ומקדם גם אבותי סיפרו לי המנהג הזה הנכון והיפה מראש חודש אלול עד יום הכיפורים תיכף אחר התפילה לומר ספר תהילים בקול בכי ונהימה אויך די אידעע לזמר ולדבר יעמוד לפני התיבה וכל המונים אחריו. אמרתי גם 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 כן לעשות הטוב והישר הזה למנהג בעיני. יעצט הערט וואס ער זאגט. זאגט וואס איז די ענין פון תהילים אין חודש אלול? זאגט ער כי העיקר בחודש זה איז דאך להכרית ולהבריח המסטינים הנ אביסל א שארפע לשון. כי העיקר בחודש זה להכרית ולהבריח המסטינים הנאספים על חג האסיף לאסוף אותנו חס ושלום, לכן אנו באים בחודש הזה שיוסיף להוסיף. ומאן דיוסיף מוסיף ולא ייסף, ואין לך דבר שעומד בפני המקטריגים כמו ספר התהילים הנקראים מזמורים, די גאנצע אינזין איז דאך זיי צו שניידן טוב ושכרי על אחת כל מריע, און ס'איז נישטא קיין זאך וואס פארלענדט זיי ווי די ספר התהילים הנקראים מזמורים, שבהם יוכל לזמר לאחת כל החוחים הקוצים והסופים את השלם יונו, ומחמת שאנו צריכים דווקא בזה החודש לבאר הקוצים, ידרוש על קוץ תהילים תהילים בכוונה ובכיה. עולם געדענקט דא און געמאכט דא דא אין די חבירות יעדן שבת איין ספר תהילים די שבת איז ספר שלישי יא די עולם געדענקט ספר שלישי דעם שבת מ'האט אנגעהויבן מברכים אלול די ספר ספר שלישי ווער ס'האלט נאך פאר ספר ראשון קען תשובה טון ארום און ארום קודם זאגן ספר שלישי שפעטער משלים זיין די ערשטע צוויי אבער על כל פנים ספר שלישי דעם שבת. ער ברענגט ר' חיים פאלאג'י. ער ברענגט דארטן אזוי אז מ'האט געוואוסט ס'איז געווען דריי גרויסע זמנים אויף תהלים, ווען? שבת, ראש חודש, יום טוב, ועל כולם ווען איז חודש אלול, ראשי תיבות, אשרי, אלול, שבת, ראש חודש, יום טוב, האט זיך אנגעהויבן, הייבט זיך דאך אן תהלים, אשרי, אשרי. ברענגט דארטן אויך אז מ'האט געוואוסט אין קהילת הקודש אנשי מעשה, מ'האט געזאגט מזמור קמ ג האט מען געזאגט יעדן טאג, פארוואס ווייל דארטן שטייט ואל תבוא במשפט את עבדיך. און אויך די מזמור התשובה אין רבינו יונה הייסט דאך מזמור, וואס איז מזמור התשובה אין רבינו יונה? רבינו יונה רופט מזמור התשובה מזמור נ א, דארטן לב טהור ברא לי אלוקים, די גאנצע געשעפט דארטן אל תשליכני לפניך אך כאטש אל תקח ממני. די זאכן וויסן לדוד! לדוד קוה קוה אל השם לדוד! הא? איר ווייסט דער לדוד? איר ווייסט ווי ס'שטייט דער לדוד? הערט א לשון פון סידור הארי, הערט די לשון, מורא'דיגע לשון, לדוד. כל האומר, איר הערט כל האומר, דאס איז זיין לשון, כל האומר מזמור כ ז לדוד השם אורי, מראש חודש אלול עד אחר שמחת תורה ערב ובוקר דבר יום ביומו, צוויי מאל א טאג, אזי מובטח שמוציא שנותיו בטוב ויערב לו, ואפילו גזירה רעה כתובה על האדם מן השמים יוכל לבטל, מיט דעם מזמור האט עס עס מבטל. ומעביר מעליו כל המקטריגים ושטנים ומרי תריסין, און מבטל מעליו כל גזירות רעות ויוצא בדין וזכאים בדין, ועל ידי זה יכניע כל המקטריגים, כי מראש חודש נפתח י ג מקורות מיט ג מחילין דרחמי, והם מתגלים ומאירין למטה, על ידי אמירת זו ונפעלים ומבטלים מעלינו הבית דין של מעלה ומרי תריסין ומקטריגין, שאין להם רשות לקרב כלל לדון אותנו אלא מלפניך ושתינו עצה, ואז יוצאין אנחנו זכאים בדין. וויסן מען האט אזעלכע זמנים, זיך וויסן גוט גוט אויסצונוצן. מיט א שאקל זיך געבן, נאר מיט א גרויסן שמחה, נאר מיט א גרויסן שמחה, ווייל טאמער נישט דארף מען אויף דעם די ערשטע תשובה, די ערשטע תשובה צו זיין בשמחה. געלע וראוי. נאר מיט א גרויסן שמחה. די גרויסע שמחה אויסנוצן די צייט. זאגט ער, איז געווען דערציילט רבי חיים פרידלענדער, א משגיח אין פאנאוויטש, ס'איז געווען פאר פערציג יאר צוריק, ער איז אראפגעגאנגען צו א ציין דאקטער, איז געווען דאקטער בארנעס האט ער געהייסן, רבי עקיבא גאס אין בני ברק, האט אים וויי געטון די ציינער אינמיטן יאר, און דער דאקטער בארנעס האט אים ארויסגעשלעפט איין צאן מיט א צווייטן צאן מיט א דריטן צאן, ביז דער דאקטער בארנעס האט געזען דעם חורבן, ער האט געזען ס'איז נישט די ציינער, האט אים געשיקט גלייך מאכן א picture גלייך א צילום, און לא עלינו ולא עליכם, מען האט געטראפן ביי אים ביטערע זאכן. מען דארף גרויס רחמים, און ער זאגט די ערשטע ווערטער וואס ער האט געהערט, ווען ער האט געהערט האט ער געזאגט א שאד, ווען ער ווייסט פונעם חודש אלול וואלט ער זיכער געקענט אפהאלטן, וואלט ער זיכער געקענט אפהאלטן, אונז רעדן מיר נישט וואס איז געווען אבער הרי שלך לפניך און זאלסט וויסן ווי דו ביסט יעצט לפנות ערב ירחץ במים ווען מען האט גערעדט, מען וואשט זיך אויס צום אייבערשטן, געדאווענט ווי ס'דארף צו זיין, געדאווענט ווי א דוד. און צו געזאגט איינער האט געפרעגט הרב וואזנער וואס וואס זאל איך מקבל זיין יעצט חודש אלול, זאגט וואס דו טוסט זאלסטו מאכן בעסער, דאווען בעסער, לערן בעסער, פרעגט זיך מקבל צו זיין, וואס דו טוסט טו בעסער. נאר ס'איז דאך דאך דא אזא זאך וואס מענטשן ווילן דיך היינט. דא א מורא'דיגע מאמר וואס מ'זאגט עס אויף די וואכעדיגע סדרה, די וואך שטייט אין סוף פרשה די איסור משקלות, יא? משקלות, פאלשע משקלות. און אויף דעם איז די תורה אזוי מחמיר, עס שטייט כי תועבת ה' אלוקיך כל עושה אלה, כל עושה עוול. כי תועבת, אפילו ביי גניבה וגזילה שטייט נישט תועבה, שטייט תועבת ה' אלוקיך כל עושה אלה כל עושה עוול. איר ווייסט אין ספרא שטייט אויף די משקלות אז איינער וואס איז משקר במשקלות שטייט אין ספרא אם שיקר במידה קרוי ווערט דער מענטש אנגערופן עוול, שניא און משוקץ חרם ותועבה. אזוי שארף? איר ווייסט דער חינוך זאגט אין רנ ח, זאגט דער חינוך אז גזילה איז א שווה פרוטה, ידוע, משקלות איז אפילו א כל שהוא, אפילו א כל שהוא, מנחת חינוך איז דארטן דן אויף דעם, פארוואס? משקלות איז אפילו א כל שהוא, א כל שהוא און ער ווערט א אבל שניא שקץ חרב ותועבה, וואס איז דא געשען? וואס וואס טוט זיך דא? וואס גייט דא פאר? איז א לשון חינוך, כי התורה הקפידו על המידות בכל שהוא, כלומר, זאגט דער חינוך, אף על פי שבשאר הגזילות לא תקפיד התורה אלא בפרוטה, ביי אלע זאכן תורה מקפיד אבער בענין המידות תקפיד אפילו בכל שהוא. וואס איז די פשט? וואס שטעקט דא? זאגט ער פשוט, דו זיי זיך מתבונן, איינער גייט און ער באשטעלט א אייזנדל, יא? ער גייט צו צו א חרש ברזל און ער זאגט אים אזוי, איך באשטעל ביי דיר א אייזנדל, דאס זאל וועגן נאר 995 גראם, און דו שרייב אויף דעם א קילאגראם, א קילאגראם, שרייב אויף דעם קריץ אויס א קילאגראם, ער האט גענומען דעם אייזנדל, הייבט אן צו וועגן מיט דעם, אזוי פארקויפט ער דארטן ירקות, קישואין, דלועין, אלצדינג וואס ער וויל פארקויפן. האסט פארקויפט יעצט, וויפיל האסטו פארדינט? פינף גראם? הא? וויפיל האסטו פארדינט? פינף פרוטות? אפילו נישט קיין קוואדער, גארנישט. איך פרעג דיר, די אייזן האט דיך געקאסט אסאך מער פון די פינף פרוטות. די אייזן האט דיך געקאסט אסאך מער, וואס האסטו דא געמאכט? די אייזן קאסט אסאך מער. נאר וואס איז די תשובה? ווייל פון די וועלכע האט עס געמאכט וועגן די פינף פרוטות? האט געמאכט ווייל די פינף פרוטות באלד נאך א לוקח און נאך א לוקח און נאך פינף פרוטות און נאך פינף פרוטות און נאך א לוקח און נאך א לוקח און אזוי יעדן טאג נאך און נאך און נאך און נאך ביז סוף יאר האט ער א גרויסן ריווח פון דעם. דאס איז טייטש האסט דא געמאכט א פלאן. זאגט ער דער פלאן מאכן איז אפילו א כל שהוא דאס איז ביים אייבערשטן עובר צו נשיקת חרב מתי' ותאווה. וואס איז די טייטש? ס'איז דא איינער איז נכשל געווארן, ער איז אריינגעפאלן, ער האט געזינדיגט. אבער ס'איז נישט דומה איינער וואס האט געזינדיגט איין מאל, צו איינער וואס האט געמאכט נאר א פלאן אויפן זינדיגן. האט גענומען א קליין, דערפאר אפילו א כל שהוא זאגט דער חינוך. אפילו א כל שהוא. וואס זיי לערנען ברידער, ניין דו ביי כל שהוא ביסטו א אבן שונא שקץ חרב ותאווה. פארוואס? ווייל דו האסט געמאכט דא א פלאן. גענדיגט, דאס איז עס. דער חפץ חיים ברענגט א לשון אין מדרש כל המכניע עצמו לעבירה אין לו מחילה עולמית. מען האט זיך מקדים געווען לעבירה, דאס האט נישט קיין מחילה עולמית. דאס האט נישט קיין מחילה עולמית. וואס האב איך דאס געזאגט? ווייל וויסן מידה טובה מרובה. איינער מאכט זיך א פלאן, למשל חודש אלול, ער איז מקבל א קבלה פינף מינוט, א כל שהוא, גארנישט, פינף מינוט. אבער איז א מידה טובה מרובה, דו ווערסט ביים אייבערשטן גלייך א כתיבה וחתימה טובה, פונקט ווי דארטן איז וועגן דעם פלאן, די קליינע פלאן איז אפילו ביי א כל שהוא, ביסטו א אבל שנא שקץ חרב מתיב וחיוב ותאווה, איז להבדיל מידה טובה מרובה, ווען א מענטש מאכט זיך א פלאן אויף גוטס, אויף נתקרב צו ווערן צום אייבערשטן, אפילו א קליינע פלאן, פון א פינף מינוט, איך ווייס נישט ווי וואס, יעדער איינער מיט א קליינע פלאן, אבער עס איז געווארן א פלאן, און ממילא קריגסטו שוין א כתיבה וחתימה טובה. און אזוי זאגט מען אויך נאך פון בן סורר ומורה די לימוד די וואך. בן סורר ומורה ידען על שם סופו, יא? נישט ווי געזאגט רב שמואל אליעזר שטערן, איך ווייס נישט פון וועמען, זי זאגט א מורא'דיגע ווארט סתם, בן סורר ומורה ידען על שם סופו, וואס טייטש ידען על שם סופו? יעצט ער איז נישט חייב, ער איז זכאי, אם איז זכאי אלא אם איז חייב. ראש השנה ליינט מען די קריאת התורה פון ישמעאל, וואס איז ישמעאל? ווען פונקט פארקערט, וישמע אלקים אל קול הנער באשר הוא שם, וואס זאגן חזל? די מלאכים האבן געזאגט פארן אייבערשטן, דער ישמעאל ער העט נאך ממית זיין דיינע קינדער בצמא, דו מאכסט אים יעצט א נס? האט דער אייבערשטער געזאגט, וואס איז ער יעצט? ער איז יעצט א צדיק צו א רשע? ער איז א צדיק, מאכט מען גלייך א נס. זאגט ער, פארוואס ביי בן סורר ומורה זאגסטו, ער בן סורר ומורה איז דאך אויך יעצט א צדיק, און פארוואס ביי אים זאגסטו יהא מזכאי? ישמעאל האט נאך געוויסט אז זיינע אייניקלעך, פארוואס נישט זאגט ביי אים יהא מזכאי? איך פארשטיי די קשיא. ביי ישמעאל האט מען אויך געוויסט זיינע אייניקלעך און הרג'נען די קינדער בצמא, די מסורה מורה זאגסטו על שם סופר, פארוואס האסטו נישט געזאגט על שם סופר? דא שטייט א מורא'דיגע ווארט. אוודאי די געזעץ איז יהא מזכאי על ימות חייו, אבער אז מען וויינט איז עפעס אנדערש. וישמע אלקים אל קול הנער האט געוויינט. ער מיט הגר האבן געוויינט. וויסן חודש אלול אז ישמעאל האט געוויינט, שטעל דיר פאר וואס אונז האבן געוויינט. אבער על כל פנים לענינינו, וואס אונז האבן יעצט גערעדט וועגן די פלאן, וועגן די פלאן, דער בן סורר ומורה איז ער איז יעצט זכאי. נאר וואס? איך זעה דעם איך זעה דעם glitch. יאר מ'זאגט אז יאר מ'זאגט ער זאגט לערן שנעל. זאגט ער שטעל דיר פאר אויב ביי דעם זאגסטו איך זעה דעם סוף איז מידה טובה מרובה א מענטש איז מקבל א קליינע קבלה א גוטע איז אוודאי די אייבערשטער זאגט איך זעה דעם סוף וועט ער זיין זכאי זאגט מגיב לך שוין א כתיבה וחתימה טובה די אלטע פון קעלם זאגט עס איך זעה שוין דעם סוף. איך פארשטיי אויב ביי בן סורר ומורה זאגסטו יהא מזכה על ימות חייו איז א מענטש מקבל א גוטן קבלה איז זאגט אויך די אייבערשטער איך זעה שוין דעם סוף למשל האט מקבל געווען אז ער טוט יעדן טאג לערנען א בלאט גמרא, צו א עמוד גמרא, כ'ווייס נישט וואס, צו לערנען צען מינוט רצוף, כ'ווייס נישט וואס האט מען געהאט, זאגט די אייבערשטער איך זעה דעם סוף, איך זעה ביז תשפ ז וואס ער האט געמאכט, איך גיב אים שוין א כתיבה וחתימה טובה, ווייל אויב ווען ס'איז מוז, איך זעה שוין אלעס דינג וואס ער האט געמאכט, על כל פנים ארום און ארום. ווייל ווי האט ער געזאגט דארטן, עס איז געווען עפעס א מלך וואס האט זיך האט זיך באשטעלט יעדן, ער פלעגט מאכן יעדן יאר פלעגט מאכן וויזשיטעס ביים עולם, וויזשיטעס, עולם ווייסט וואס הייסט א וויזשיטע, און די וואס האבן געקריגן וויזשיטעס, די מלך איז געקומען, האבן געקריגן דרייסיג טעג פריערט א הודעה, זאלסטו וויסן די מלך קומט צו דיר נאך דרייסיג טעג. נאך דרייסיג טעג האסטו א, צען טעג האט גענומען די וויזיטעס, נאך דרייסיג טעג האסטו א וויזיט. איז געווען אמאל איינער וואס האט געקריגן דעם הודעה אויפן וויזיט, ער איז געווען, ס'איז געווען א זקן און זקנים וואס האבן נישט געהאט קיין קינדער, א עלטערע פארפאלק, זיי האבן געוואוינט אין עק שטאט אין אלטע בונקער דארטן, וואס איז געווען, די ווענט איז געווען שווארץ, זיבעציג יאר האט עס נאכנישט געזען קיין ווייסע פארב, די פענסטערס צושאסן, ס'איז געווען צוגעקלעבט מיט אזעלכע קלעצלעך מיט דבק נייר, די בענקלעך איז ווער ס'האט נישט געוואוסט ווי צו זיצן איז גלייך אראפגעפאלן. און די טיש איז געווען א שלא ארבע רגליים וואס יעדע איין פיס האט נישט געפארט מיטן צווייטן. שוין, דער זאגט מען זאגט פארן זקן ס'איז געקומען דא א בריוו, דער מלך גייט קומען, מ'דארף זיך נעמען, מ'גייט מארגן ברענגען א קאלעכער, קאלעכט אלע ווענט, א גלעזער, א זאגאג, מאכן די פענסטער שיינע פענסטערס, א טיש און בענקלעך א נייע. פרעגט אים די רעבעצין איך שריי שוין פערציג יאר, דו זאגסט האסט נישט קיין געלט, וואס איז יעצט? זאגט ער, דער מלך גייט קומען, איך גיי נעמען הלוואה. איך פארשטיי נישט, ווייל דער מלך גייט זיצן א האלבע שעה צו נעמען הלוואה צאלן דרייסיג יאר? דער מלך וועט קומען און ער וועט זען וואס וואס די מצב איז, וואס איז וואס איז געשען, ער וועט זען די מצב נמשך בשדות, גארנישט געשען. האט ער געזאגט, דאס האסטו גערעכט געווען, ווען דער מלך גיבט א קלאפ פלוצים, אבער האט ער געשיקט א הודעה דרייסיג טעג פריער, ער שיקט א הודעה דארף מען זיך צושטעלן, האט זי אים געזאגט ביסט נישט גערעכט, ער האט געשיקט א הודעה זען וואס דו קענסט מאכן אין די דרייסיג טעג, אבער נישט גיין נעמען הלוואות דא אויף דרייסיג יאר באצאלן, ער וויל זען וואס דו קענסט אין דיין מצב דרייסיג טעג. okay, איז געבליבן אזוי. לאמיר מאכן טאקע סדר. נישט קיין הלוואות, אבער ער וויל דאך זען וואס דו קענסט מאכן אין דרייסיג טעג. די שווארצע ווענט גייט מען לייגן ווייסע ליילעכער. די צושאסענע פענסטערס גייט מען מאכן אזעלכע שיינע ציורים, קען ציורים אזעלכע פאפירן, שיינע ציורים לייגן אויף די פענסטערס, פארדעקן די אלע לעכער. די בענקלעך וואס טאמער איינער זיצט אויף דעם פאלט אראפ, יא, ער קען זיך, איינער וואס ווייסט נישט ווי צו זיצן דארף זיך קענען האלטן דארטן, איז איז די בענקלעך גלייך אריינזעצן אריינפליקן אין טיש, אויף די צושאסענע טישן לייגן א ווייסע פאפיר, ווי וואס האט מען געזאגט, די שווארצע ווענט וועט זיין ליילעכער, די פענסטערס וועט זיין דארטן מיט מיט ציורים, און די בענקלעך אריינלייגן אין די, אבער איין זאך מוז מען צוגרייטן, וואס? איין בענקל מוזטו צוגרייטן, ווייל טאמער דער מלך וועט קומען וועט זיך אראפפאלן, דער תחלואי לא עושה בשביל גרויסע כלים וועט דאך פאלן אויף דער ערד, ער וועט דאך פאלן, איין בענקל מוזטו צוגרייטן. זאגט ער, דאס איז דאס איז דא די בילד, דער רבונו של עולם קומט אראפ צו אונז אויף ויזיט, און ער שיקט אונז דרייסיג טעג פריערט א קארטל, ראש חודש אלול וויסן איך קום צו דיר א ויזיט ראש השנה, דער רבונו של עולם קומט דא צען טעג ער קומט דא א ויזיט צו דיר. הייבט אן א ברעט טראכטן, ווי וואס זאל איך טאנצן אין זיבעטן הימל? קיינער בעט דיך נישט טאנצן אין זיבעטן הימל, פונקט ווי זי האט איהם געזאגט. דער רבונו של עולם וויל זען וואס דו קענסט מאכן אין דרייסיג טעג, אבער איין זאך מוזטו אים צוגרייטן, א בענקל גרייט אים צו, עפעס, אז נישט איז. לאמיר נישט מסביר זיין דעם נמשל, אבער א בענקל גרייט אים צו, מען בעט דיר נישט טאנצן אין הימל, פונקט ווי יענער האט געמאכט דורכן סדר, דא מען קען לייגן דא ליילעך, מען קען לייגן דא ציורים, אבער א בענקל גרייט יא עפעס. וואס איז דער בענקל? יעדער איינער זאל אליין מחליט זיין. איינער וועט מיר זאגן דער בענקל איז ואתה קדוש יושב תהילות ישראל אויף זיין תהילים'ל טאקע, גיי כאפ דעם תהילים'ל. איינער וועט זאגן, יעדער איינער ווייסט גוט זיינע בענקלעך, איך מסביר זיין יענעמ'ס טיש און בענקלעך? ניין, גרייט צו א בענקל, טייטש איז א קבלה, אבער א קבלה ביזן סוף. געווען דא ר' משה פשענדעזער, פשענדזער, האט ער געפרעגט דארטן א אינגערמאן, געווען דער גרויסער משפיע, דער גרויסער, האט ער געפרעגט דעם אינגערמאן, זאג נאר וואס טוט זיך מיט דיין קבלה? האט ער אים געזאגט, עס איז תלוי, לויטן מצב, לויטן מצב רוח, האט ער אים געזאגט די וואך, כי קללת אלוקים תלוי, דער תלוי איז די גרעסטע קללה, א בענקל, דאס איז א בענקל צוגעגרייט? א קבלה, עס זאל זיין א קבלה, זיי מקבל עפעס, עפעס. פארשטייט זיך נישט קיין גרויסע קבלות אין די וועלט, אין די לופטן, דאס זאגט דער חתם סופר די וואך, כי תבנה בית חדש, ווילסט זיך מחדש זיין אין די טעג וואס איז מעקה לגגיך, מאך א גדר, אבער לא תשום דמים בביתך, קריך נישט צו הויך כי יפול הנופל ממנו, מאך א קבלה, א קבלה דו ווייסט א בענקל וואס קענען ביישטיין אין דעם.